Donc, c'est on démarre à 0. Alors, pardon pour le retard. Donc, une certaine console OA, elle est accessible de tourner autour d'un point qui se trouve en haut. C'est l'axe de rotation. C'est-à-dire au niveau ici, au point haut, notre barre, elle est accessible de tourner. Accessible de tourner, c'est-à-dire que ça dort le sens horaire ou le sens anti-horaire, suivant les forces qui sont appliquées. Donc, le poids d'ILA, il est égal à 200 newtons. Ou le plutôt, on a attaché donc, on supporte une charge P qui est égale à 200 newtons. C'est la charge qui se trouve ici. L'un un poids qui est égal à 200 newtons. Appliqué donc en A avec l'intermédiaire donc du câble 2. Alors, puisqu'il y en a un câble, et d'où à la dernière séance, le câble, la force اللي مطبقه le poids de la charge هو نفسه en réalité la force qui s'applique ici. بغيتي تسميها une autre force F سميها، mais sinon راه هي نفس le poids اللي كاين هنا. C'est-à-dire هذيك la force عندها la même intensité. Ça aussi, on l'appelle par la force P. Et je lui rajoute la flèche. Donc, P, attendez l'intensité d'Yali, Galilée, il est égal à 2000 newtons. Un autre câble BC, il est numéroté par 3. Donc, là, on dit un autre câble 3. Il maintient la console en équilibre. Donc, lui aussi, il applique une autre force. Et on va l'appeler par la force T. Donc, là, la force qu'on vient de figurer devant, et on va l'appeler par la force T. Et aussi, c'est un vecteur. On supposera que le poids de la console et le poids des câbles sont négligeables. C'est-à-dire, شحال عندي من force الدراري qui sont appliquées. 3 forces ça donne. 3 شكون هما؟ رسمنا البي، رسمنا لو تي، شكون اللي بقى مازال؟ La réaction du mur. La réaction du mur. Puisqu'il y en a un contact avec le mur هنا, alors sûrement qu'il y a une force. Sauf que la force هذه اللي هي la réaction du mur, c'est une force اللي عندي معها un certain problème au niveau des leçons. علاش؟ كي اللي يجي يقول elle est dirigée dans ce sens. ما نعرفش باينه لكم ولا لا. كاين اوتر لا يقول له علاش اللي ما تكونش ديريجي في هذا لو سونس. ان تروازيام يقول لك علاش اللي ما تكونش ديريجي في هذا لو سونس. Et de ce fait, la troisième force, qui est la réaction du mur, que je vais appeler par R, ما عندناش des informations عليها. علاش؟ حيت كنخصهم يقولوا لنا est-ce que ça se fait avec frottement, est-ce que ça se fait sans frottement, شنو لي زاسبي ديالها، شنو هما لي كاركتيرستيك ديالها. Ce qui est sûr, الحاجه الوحيده اللي كنعرفوها عليها واللي ما نختلفوش عليها, c'est que elle passe par haut. D'ailleurs, هو le point d'application ديالها. En dehors des détails, ما كنعرفش عليها grand chose. ما عنديش plusieurs informations على هاد la réaction du mur. Et par la suite, il y a la force اللي on va s'intéresser لها بزاف, on va se focaliser عليها, surtout au niveau جاي واحد la question خاصة غير بها. Donc, on essaie de démarrer donc هادشي اللي دوينا عليه. غنبداو أول حاجة نبداو ب bilan des forces. Donc, la première question, قالوا لي faire le bilan des forces. Donc, ça, c'est l'exercice 3. Première question, on doit faire le bilan des forces. Alors, les forces qui sont appliquées, il y en a le poids, P. Bien sûr, c'est le poids d'elle. Très bien. Et il y en a la force du mur, les R. Donc, en gros, c'est la réaction du mur. Ou il y en a le T, les hauts, la tension du fil. T, donc, la tension du fil. يلا طه كتشوف ميكرو. انا لا بروح هسه داك الشيء. Donc,
Sur la figure ci-dessus, tracez la direction des forces. Donc, هنا راه déjà c'est fait, sauf qu'il y en a هاد R اللي normalement خليه بحال هكا. Tout simplement parce que ما عندناش لي ديتاي عليه، ما عارفينوش واش اللي انكليني واش اللي droit واش اللي perpendiculaire. Et الحاجه اللي ما كتعرفهاش نسي با بانكم تانفونتي غرون شوز. دونك من بعد نشوف شنو عندنا عليه. Troisièmement, déterminer les caractéristiques de ces forces lorsque cela il est possible. Donc on va essayer de déterminer les caractéristiques des forces qui sont possibles. شكون هما اللي كنعرفوا les caractéristiques ديالهم؟ Il y en a la tension du fil, il y en a le poids. R حتى في الرسم ما عرفناش نديروه، دونك ما نحاولوش نقربوا منه. غادي نمشيو on essaie de déterminer les caractéristiques. Je rappelle شكون هما les caractéristiques. شكون هما؟ C'est là la norme, Très bien, la norme. la direction. C'est direction. Ouais, Oh, d'application. monsieur, la droite d'application. Le sens L'intensité. et l'intensité ou bien la norme. Intensité. Donc, intensité. Ou bien on l'appelle aussi par la norme. Et le premier, c'est le point d'application. Donc, les forces, le poids. Parce que le poids, c'est une force qui a les caractéristiques ديالها. علاش؟ حيت ديما le point d'application ديالها هو le centre G. Mais في الحالة هذه راه ماشي le poids ديال la console. Et de ce fait, puisque ماشي le point de la console, je dois faire attention au niveau ديال le point d'application ديال le G ديال la force ديالي. Donc, oui. Le point d'application, je connais en réalité. Il s'agit du point Grand A. Très bien, c'est grand A. علاش؟ حيت هي elle s'applique au niveau de grand A. تما فين عندي pardon. Donc j'étais grand A تما فين en réalité كاينه هذيك point d'application de la console. La deuxième, c'est la direction. La direction شكون هي؟ C'est la droite verticale qui passe par A. Donc la droite verticale qui passe par A. Alors, on va dire la verticale tout simplement. A. Qui passe par A. Alors, pour le sens, donc il est dirigé de A vers le bas. Et pour l'intensité, elle est égale à 2000 newtons. Donc, ça c'est la première. Monsieur, La deuxième maintenant. Oui. monsieur, بالنسبة للانتنسيتي تاع بي واش ماشي كبيرة بزاف؟ ما عطاوها لينا، ما يمكنش لنا نحكموا. ملي كيعطيوك هاد القضية في لي دوني، on va pas inventer les choses. حتى هما اللي عطاوها. D'accord. Alors, donc, on essaie maintenant de passer l'intensité T. Donc, l'intensité T, شنو كنعرف عليها؟ Première des choses, point d'application. Fini appliquer. Yalla دري. B. Au point B. Donc, elle s'applique le point B. Et les suivants, quelle droite? CB. Donc, je vais tout simplement écrire c'est la droite CB. Le sens, elle est dirigée de B vers C. Donc, de B vers C. Et la dernière, l'intensité ديالها شحال؟ ما عندناش l'intensité. ما عندناش en réalité l'intensité. Donc هنا غادي نخليوها tout simplement c'est le T. وكما قلت لكم دابا la troisième force اللي هي en réalité داك R. لا la troisième force en réalité حنا ما نديروهاش. علاش؟ tout simplement parce que ما كنعرفوا عليها والو، ما عارفين عليها والو. Et du moment اللي حنا ما عارفين عليها والو ما نقدروا نقولوا عليها والو نهائيا.
ولكن مسيو اسمح لي مسيو كان لو بون دابليكاسيون حنا عارفين. وي كنعرفوا لو بوين دابليكاسيون ديالها هو او صافي، ما كنعرفوش لا كله ديريكسيون، ما كنعرفوش لو سونس، وما كنعرفوش لانتونسيتي. دونك داكور. ما نكتب في طابلو من غير لو بوين دابليكاسيون. متفقين؟ الوغ ce que je vous demande d'ailleurs عندكم الفيديو في يوتيوب من بعد n'oubliez pas de copier la correction des exercices. Donc je vais essayer de prendre une nouvelle page parce que par la suite il nous demande déterminer une des intensités manquantes. Donc غتكون يا T يا R وحده فيهم حيت le P كنعرفوها. Comment cela? En utilisant le théorème des membres. Alors, avant de démarrer la question d'hier, avant de démarrer la réponse, je vous pose une question simple. À votre avis, la question 4, on va essayer de déterminer le T ou le R? أستاذ لو تي أستاذ علاش؟ ساعات بعد التي أستاذ عارفين عليه شي حاجة ماشي بحال Oui. D'ailleurs, il y en a une autre raison. احنا نعاودوا عليها دابا. سونس أستاذ عارفين لو سونس équilibre sous deux forces. باسكو عندنا لا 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 تكايس ما كاينش كاين 3 فورس هنا، ما يمكنش لك دير 2 فورس هكاك. مسيو نقدر نعرفو مسيو دابخي لونغل مسيو سي بي او. لا لا حيت هما دابا يزون انديكي كيفاش يزون انديكي قالوا لي هما à partir du théorème des moments. Donc هما ils ont fixé les choses. Alors غنحاول نبدا بهذه القضيه اللي وغابليفو راه مازال عندنا واحد لا كيسيون ما دويناش عليها، علاش بالضروره تي غنشوفوها دابا. دونك كنحاولوا نبداو كما قلنا en utilisant le théorème des moments. Donc d'après théorème des moments. Donc théorème des moments, ce qui vous dit tout simplement, c'est que la somme de tous les moments dans le cas d'équilibre, elle est égale à 0. زيرو. شكون هما هاد لي مومون؟ وي أستاذ تي و ار و بي أستاذ. très bien. Donc هو le moment ديال R plus le moment de T plus le moment ديال le P. Est-ce qu'il y en a une force particulière هنا؟ ديما قلنا قلبوا واش كاين شي مومون كيساوي 0، واش كاين شي واحد هنا كيساوي 0؟ أستاذ بي أستاذ. ار مسيو علاش لو R؟ لأنها كدوز من أستاذ يباس باغ لو أو أستاذ. Il passe par l'axe de rotation. ودايوغ هذا هو لا ريبونس على لا كيسيون اللي كنا باغيين نوصلوا ليها. هاد لو مومون est égal à 0 علاش؟ tout simplement قلنا حيت il passe par O. C'est le R bien sûr qui passe par O. مسيو Puisque اسمح لي وي مسيو دونك مسيو نقدروا نقولوا بلا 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 مسيو هذا لانتونسيتي تاع تي مسيو هي مسيو المقابل تاع لانتونسيتي تاع بي. لا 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 ما يمكنش. ما ننساش بان المومون راه سي اون انتونسيتي فوا اون ديستانس. لي مومون كيتساواو ما كيعنيش هو انه لي زانتونسيتي كيتساواو، تقدر تكون لا ديستانس مختلفه. أستاذ نقدروا نقولوا أنه أستاذ لو مومون تي أستاذ فوا لا ديستونس أستاذ إيكال موان لو مومون بي فوا لا ديستونس أستاذ. لا نقدروا نقولوا لانتونسيتي فوا لا ديستانس، اما المومون اجوجي هاد ليكسبريسيون أستاذ ديالها لانتونسيتي هذا الا مشى الزر فوالا وي. اما لي مومون راه لو مومون دو تي بلوس لو مومون ديال لو بوان اي ايكال ا زيرو. هذه اللي تعطيني التيوريم دي مومون. وهنا دابا لا ريبونس وي شو واحد كان بغيتو استاذ مجاد استاذ ما في السؤال الاول استاذ ما درناش لو بوا ديال لا كونسول لو بوا ديال لا كونسول كامله حيت تماك كاينه هي اللي فيها حتى واحد لاماس معلقه تما كاينه حتى هي على لو بوا ديالها. لو بوا دو لا كونسول قال ما سمعتيناش مجاد قبيل. لو بوا دو لا كونسول remarque قالوا لي on supposera que le poids de la console et le poids des câbles ils sont صافي négligeables. دونك حيدوها وغايه ما كنت زاد تنزيدوها حتى هي صافي. الوغ دونك قلنا هنايا ملي كنكتب التيوريم دي مومون كنعرف اش من فورس غنقدر نحسبها.
علاش هما ils étaient précis ملي قالوا لي une des intensités راه ماشي كلشي تقدر تجبدو من théorème des moments tout simplement parce que كاينين واحد لا فورس ميمكنش لي نحسبها اللي هي الار d'après le théorème des moments le moment ديالها égal à 0 et de ce fait هي ما نافعه بوالو في théorème des moments donc شكون هي لا فورس اللي نقدروا نحسبوا tout هي simplement تي أستاذ. le T. Donc, on va essayer de déterminer l'intensité T. Il y a la possibilité. Et j'essaie de développer les deux moments. Première des choses, on choisit le sens. On prend le sens horaire comme sens positif. Donc, le sens horaire ou le sens positif, c'est-à-dire l'horaire qui est bien قارب الساعة. Donc, ce sens, pour moi, il caractérise le sens plus positif. Et on essaie de voir les deux moments. Donc, je pense qu'il est clair. Il est clair que le point. Oui, je connais le micro. Le point est en train de tourner dans ce sens. Et de ce fait, le point redémarre le sens horaire. Le point est positif. Alors, أستاذ تي est négatif أستاذ. très bien. Et le T qui dort fait le sens, ce qui fait que le T il est négatif. Oui, t'as ما تبقاش عاود نمسح باش كنت بعثت على وش تقطع لي كلشي ما قلنا غير ليسونس لو تي انت شوف تبع التي ديما لو بوين كاين هنا لاكس بقى غادي مع لا فورس بحال هكا دايره دونك هي دارت في هاد لو سونس هي مقابله مع لو سونس بوزيتيف دونك هي نيجاتيف لو بوين عاوتاني نتبع لو بوين هو هابط تحت وخصني ندور على هاد لاكس دونك غنمشي في هذاك لو سونس j'arrive à voir بان كندور في لو ميم سونس بوزيتيف alors le poids يكون بوزيتيف باكون باقي ندري alors دابا ملي عرفت لي دو مومون نرجع j'essaie de écrire les deux expressions alors la première قلنا le moment de t puisque هو il est négatif غيكون moins t multiplié fois la distance نسميها multiplié fois petit d شكون اللي يقدر يقول لي فين هي لا ديستانس لو بوتي دي نقدروا نديروا أستاذ Au B, أستاذ monsieur. لا صافي غلط واقيلا. Au B, monsieur. اون فيت راه هادشي علاش سولت راه ماشي هي الاو بي حضيو راه لا ديستانس دي هاد لا ديستانس دي في لا ديفينيسيون شنو قلنا عليها Ah, perpendiculaire. elle doit être perpendiculaire tandis que الاو بي هنا راه ماشي perpendiculaire حيت كاين واحد لونغل ديال 45 دوغري ماشي ديال 90 دونك الا بغيتو تاخذوا فينا هو لو بي اون رياليتي اش خاصني نمشي ندير جو برون la droite perpendiculaire qui passe par هاد la droite d'action واللي غادا دوز ليا من او je vais le reprendre donc من او de façon perpendiculaire ce que je viens de tracer d'abord راه هي le point او لا هي la distance او بي on est d'accord توقعنا لا درين أستاذ ما فهمتش مزيان أستاذ. دونك شنو قلنا في لا ديفينيسيون شنو قلنا الا كان عندنا واحد لو سوليد اون روتاسيون سي عندي واحد لو سوليد كما بغا يكون جو في تراسي ici un solide qui est en rotation autour d'un axe وحداو ديما مع هاد القضيه هادي دونك il est en train de tourner autour ديال واحد لاكس supposons خديتو في الوسط هو لاكس il se trouve au milieu et j'ai la présence d'une force une force que je vais appeler c'est la force F. نعم Donc, أستاذ.
الا كانت لا فورس بيربونديكولير لا ديفينيسيون راه كتبقى هي نفسها ديما سي لا فورس بحال هاد الحاله هادي غادا فيرتيكال الوغ لا ديستونس ما بينها وبين لاكس هي لا ديستونس perpendiculaire. دروات دونك هنا ما عندكش مشكل كتاخذ هاد لا ديستونس وكتقول هادي هي لا ديستونس Perpendiculaire. دي متفقين ولكن الا كانت لا فورس اللي انكليني je vais mettre une autre force dans ce sens c'est une force qui est inclinée vers un centre un f prime par un angle certain angle دابا ما نحسبوش هنا حضيو راه ماشي لا ديستونس من هنا لهنا هي لو دي الا بغيتي لو دي كتعاود لي زيتاب كما هما c'est-à-dire vous prenez la droite qui passe par F cette droite ومن بعد vous prenez le perpendiculaire à cette droite وكيدوز من لاكس دو روتاسيون هذه اللي رسمت اون بلو أستاذ داكشي درتي هي الدي أستاذ تماك بالصفر. وي هادشي اللي درت اون اورانج أستاذ معناه هو واضح صاحبي ديال الخضر. صافي شكرا. donc j'essaie d'effacer le schéma donc بقى لينا مازال comment déterminer le D et pour savoir comment déterminer le D je vais considérer alors le triangle Pythagore. je vais mettre en jour très bien donc soit le Pythagore soit les relations trigonométriques وحده فيهم ما نضطر نستعملها les sines et les cos متفق alors شنو كنعرف هو انه l'angle qui se trouve نقدروا نقولوا ان تريونغل. كاين ان تريونغل ريكتونغل كاين ان اونغل ديال 45 دوغري ونشوف واش كنعرف كاع لي كوت الا كنت كنعرف كاع لي كوت خدموا بالبيتاغور صدا يكون ما عندناش ايزوسيل أستاذ. نعم مسيو. علاش بالضروره وي ستان ايزوسيل وي فوزافي ريزون حيت مادام هنا 45 وهنا 90 الوغ حتى هنا راه كاينه 45 ولكن ماشي بيتاغور غتكون احسن غتكون سهل. اون رياليتي لا لا بلاتي كنعرف الاو بي 4 بويسكو سي ايزوسيل كاينه دي هنا وكاينه دي هنا دونك نقدروا نخدموا بلو بيتاغور vous avez raison effectivement دونك اش ماني يلاه او بي شحال أستاذ؟ او بي هي عطاوها لينا الي تيغال 4 متر أستاذ ما شفتهاش. عطاوها في لي دون دونك هنا نقدروا نخدموا باغ اكزومبل لو بيتاغور نقدروا نخدموا بلي كوس وبلي سين je vais écrire les deux donc il خدمنا بلي كوس et بلي سين on va dire l'opposé هو D donc sinus 45 elle est égale à l'opposé اللي هو D sur l'hypoténuse اللي هو le OB est-ce qu'on est d'accord على هادي و Oui. c'est un cas particulier تقدر تاخذ حتى الكوسينوس حيت هنا 45 وهنا 45 خدمتي بهذا اللي هنا راه لادجاسون هو دي خدمتي بهذا اللي هنا et je rappelle que sinus 45 كتساوي cosinus 45 دونك هنا بحال اللي خدمنا بها دونك الا خدمنا بهذه on va trouver alors que le D il est égal à OB sinus 45 تمام دونك نديرو لابليكاسيون نيميريك T OB قلنا هي 4 متر fois sinus 45 ce qui fait ça va faire quelque chose ديال الحسبة قول لينا Ça 2,82. 2,82 أستاذ تمام دينا 2 racine 2 أستاذ. Racine de 2 sur 2. racine 2 sur 2 alors الا مشينا بغينا نخدموا بالبيتاغور اشنو غنقولوا البيتاغور ليبوتينوس سما راه هو الاو بي دونك الاو بي او كاري اشنو كيساوي لا صوم ديال لي دو كونت او كاري au carré وقلنا plus بويسكو سي ان تريونغل ايزوسيل اللي يخدم بالبيتاغور خصو يرد البال لهادي
دونك غتكون هي دي او كاري بلس دي او كاري c'est-à-dire elle est égale à 2d carré. عرفت شنو علاش دي كاري دي كاري؟ حيت صح c'est un triangle إيزوسيل. il est isocèle. مسيو دونك وي مسيو تحت لي مسيو تحت فكرة أخرى مسيو إلا خدمنا مسيو لو تريونغل أو سي بي غناخدو مسيو هذا سي بي لا. أو كاري او سي بي ما إيكالا. خدامش شوف دابا انت راه باغي دي الا مشيتي لاو سي بي هاد دي ما تلقاهاش مسيو أنا مسيو جو الا فوا بغيتي الا بغيتي ترجع للكوليج بزاف وتجبرك تقول هاد لونغل 45 هاد لونغل 45 لا دونك هادو راه متشابهين هادي راه لا لا. مواتشي اون رياليتي هادشي اللي بغيت اللي كيبان لي مثلا بلا مسيو دي مسيو هي لا مواتي تاع سي بي. وي ولكن ترجع وي خدم بها او طردنا الكوليج بزاف فهمتيني حيت ما فين كنتو اون رياليتي قريتو دوك لي تريونغل سومبلابل مي جينيرالمون الا بانت لك بها خدم بها سا شونج اي ميثود اون رياليتي. دونك هنا نقدروا نجبدوا الدي كاري tout simplement on introduit la racine carrée. Donc غتولي عندي la racine carrée de OV au carré اللي هي كتساوي OV puisque c'est positif. Elle est égale à la racine carrée de 2 fois la racine carrée ديال d carré اللي هي d. En d'autres termes d راه هو OV divisé par la racine de 2. Monsieur, Et si vous vérifiez, normalement, vous va trouver la même chose. Oui, je connais comme Bressoul. مسيو لا ماشي يسولك باش غير نقول لك راه عثمان كيقول لنا في الجروب اللي عنده مشكل في زوم ما يقدرش يدخل. هادشي علاش درت لي ادمتر شوف غير صافي نقول الا لقى شي اشكال في زوم ولا عنده شي بروبليم في لابليكاسيون يمشي يدخل لي عندي اليوتيوب يتبع معنا ويخلي لكم لي ميساج في الواتساب قول لهم لي راه كيطلع عندي دايوغ انا حتى مود اللي كيخليه يبان عندي. السلام عليكم. دونك حيدنا دابا لو بروميير مومون نمشيو نشوفوا لو دوزيام مومون. دونك لو دوزيام مومون اللي هو قلنا سي لو مومون ديال لو بوا. نعاودو نكتبو بعدا ليكسبرسيون ديال ام دو تي غنحتاجوه. مومون دو تي هو موان دونك تي اللي هي كنقلبو عليها ملتيبليي فوا لا فالور اللي حسبنا دابا دونك فوا 2,82. Bien sûr, c'est des newtons par mètre. سمي la fraction. Alors, مسيو صافي قال لك راهو دابا في يوتيوب. c'est bon. Donc, le deuxième moment, le moment ديال le poids. شحال كيساوي قلنا قبيله راه بوزيتيف. دونك غيكون هو لو بوا بي اللي كنعرفوا الانتونسيتي ديالو فوا لا ديستانس. هنا دابا متفق معكم. هنا j'arrive à voir بانه الا خديتو هاد لا droite d'action déjà il est perpendiculaire, c'est-à-dire la distance اللي كتفرق ما بين لو بوا و l'axe de rotation راه هي la distance شنو سميتها OA. OA. دونك هنا نقدر ديريكتومون نجي ندير ملتيبليي فوا OA. دونك عندي لي دو فالور غنمشي نحسبها. Elle est égale, le poids c'est 2000, OA, elle est égale, 5 donc قالوا لي من O حتى ل B 4 ومن B حتى ل A كاين واحد. En d'autres termes هي 4 plus 1 اللي هي 5 mètres en réalité. Donc si on fait le compte, on va trouver 5 fois 2000 هي 100 000 je pense. Il y a 10 000. 10 000, oui. Donc, c'est 10 000 newtons fois mètre. Monsieur, je peux vous poser une question? Oui, madame. Monsieur, si P, ماشي le poids de OA, c'est le poids de quel objet? Le P هو le poids ديال هذا l'objet هذا. Ah, d'accord. qui est attaché. وقلنا بأنه غيكون عنده الميم انتونسيتي مع هاد بي اللي هنا راه هي نفسها اللي هنا. D'accord, merci monsieur. هي اللي بديت بها في الديبار. ولكن مسيو لو بوا ديالو مسيو إلي نيغليجابل مسيو. لو بوا ديال هادي اللي نيغليجابل ديال لا كونسول كامله ديال لابار.
واضح؟ ماشي تاع هذاك لوبجي لا ماشي ديال هذيك. هاد لوبجي هذا راه 2 نيوتن، بالعكس راه كبير. ولا انت اللي قلتيها قبيله. وي زاد وي حتى في هذيك الدي كنا قاعدين نديرو طريقه اخرى استاذ. راه قلت عطا الله لي ميثود فتنا دي دابا. عطا الله لي أستاذ. ميثود كان ممكن. وي استاذ زعما تحسب المساحه ديال المثلث بجوج طريقه مختلفه. شتان السيرفاس صح. ولا استاذ درت سهل تحسب استاذ بالارتفاع وبلا ارتفاع. استاذ شي طريقه. هي ميثود ماشي سهله. Vous compliquez les choses. Oui. C'est de l'intensité, c'est القاعدة ديالها على سيرفاس علاش مسيو هذا سليمان. كيشوف جون دوت بانه سليمان. سي با لوي. ماشي صوت سليمان هذا لا. انا تبقاش تصيفط لي انفيتاسيون. Alors, puisqu'on ne te connaît pas, je vais te supprimer. Non, vous connaissez. مشى. قال لك فو كونيتر خرج برا لا كلاس. دونك عطا رابور. اون ايسي تيرميني. قلنا لا سوم ديال هاد لي دو خصها تكون كتساوي زيرو. دونك غنكتبوا ليغاليتي ديالنا سيتادير موان t fois 2,82 plus 10 000 elle est égale à 0. En d'autres termes, كما قلت لكم تترجعوا من بعد في اليوتيوب ولا دابا فو سكريني ليكرون اللي خدام بالتليفون باش من بعد تنقلوا لي هادشي. الوغ اون ايسي تيرميني. هذيك عقلوا على ديك اللي وقفنا فيها. سكي في دونك ندوز تي الجهه الاخرى من ليغاليتي. نعاود نكتب هذا الشيء اللي وقفنا فيه. t fois 2,82 plus 10 000 اللي هي 10 à la puissance 4 باش نطول فيها كتساوي 0. Donc je vais faire passer le terme négatif l'autre membre de l'égalité qu'un négatif غيولي positif. Donc je vais obtenir que 10 à la puissance 4 elle est égale à t fois 2,82. Et maintenant je cherche le t. هذا ندوزو هنا كان ان برودوي غيولي ديفيزيون. En d'autres termes, le t elle est égale 10 à la puissance 4 divisé par 2,82. 3546 546 virgule 09. 09. Oui. 09. Oui. نقول لك استاذ درت بوان تي 82 بدا درت موان تي فوا 2,82. وي كاين شي غلط. بلو دي كل شنو يا استاذ بلوس وي بلوس 10 وي بلوس 10 على بويسونس 4. استاذ علاش 10 على بويسونس 4 استاذ؟ هي 10,000. استاذ 10,000 ديالها شو استاذ حيت تقطع عليها 5 fois 2000 سي لو مومون ديال لو بوا حسبناه لقينا 10,000. استاذ صافي استاذ. هو لانتونسيتي 2000 فهاد لا ديستونس اللي 5. 10,000 استاذ باش نعرفوا استاذ صافي. بس اسمح ولكن ديك لا ديستونس بالمتر monsieur. وي لا ديستونس اللي هو متر. هاد ليكزيرسيس كل كاع لي ديستونس عطاهم ليا بالمتر هما ديجا. D'accord. Alors on essaie de continuer. Donc شنو قلنا la dernière question maintenant. لقينا دابا l'intensité. قالوا لينا sur un deuxième graphique. Donc construire la dynamique. شكون هي le polygone des forces. En utilisant une échelle 1 cm il convient 500 newtons. Donc قبل ما نرابليو dynamique des forces اجي نمشيو بعدا نحيدوا علينا هاد القضيه ديال l'échelle. Question 5. On va essayer de déterminer la force qui manque. Donc on essaie de calculer. La calculons. La force R. هي اللي باقا ما حسبناهاش. Donc اول حاجه نبداو بها les données اللي عطاونا. Échelle. Ils nous ont dit 500 newtons. Ça correspond
à 1 centimètre. Ce qui fait les forces اللي عندي. نبدا بالأولانية. Le poids. Le poids, on avait pris 2000 newtons. Règle de 3, c'est-à-dire 2000 fois 1 sur 500, غادا تعطينا 4 centimètres. هي la première force. Donc ça correspond au poids. Ça c'est égal le poids. هذا هو le poids. Alors maintenant pour la deuxième force اللي يلاه حسبناها اللي هي le T. شحال كنا لقينا؟ Elle est égale à 3546,09. Ça va correspondre à donc هي هاد la valeur fois 1 divisé par 500. شي واحد يحسب يقول لنا شحال يلقى؟ وقيلا 7 فاصلة شي حاجة. وقيلا مالكش. ما حسبتهاش أنا. Monsieur, 3546,09 sur 4. Là, sur 500. Ah, sur 5. Oui. حط la règle de 3 مع الفوقاني. Oui. 7,09. 7,09 donc presque 7,1 centimètres. حتى لا قزها. وراه جبت تقريبا اللاصق. presque. Donc ما قلناش لك غلط. رخصنا la précision صافي. Alors donc je vais gagner un peu de l'espace اللي هنا نحاول نرسم هنايا en réalité. Alors le polygone des forces قلنا ديما كنبداو بلا فورس اللي كنعرفوا عليها اغلبيه لي كاركتيرستيك ولا كان لو بوين غير سيرو بداو به راه هو parmi les meilleures forces. اش غادي ندير؟ on prend vers le bas par une distance ديال 4 cm de façon verticale. Ça correspond à notre poids. Alors هذا هو la première force اللي هو P. Et bien sûr c'est un vecteur. نزيد لي الفيكتور ديالو. La première. La deuxième, je connais la deuxième force اللي عندي. J'arrive à voir هاد le T qui est en bleu. راه il est incliné par rapport à l'horizontale 45. و 45 c'est un angle particulier. Il كان مع l'horizontale 45 راه مع la verticale كاين 45. En docteur, je vais prendre l'angle incliné. Je prends le rouge. مسيو خاصوك دابا هنا مسبقين ما عارفين والو على عارفين غير ما عارفينوش فين انكليني ولكن عندي واحد لي دو فورس كنعرف عليهم كاع لي كاركتيرستيك ديالهم صافي دونك نقدروا نعرفوا استاذ. وي دابا نعرفها. دونك باغ ان اونغ ديال 45 جو برون 7 سنتيمتر. ça correspond au vecteur T. هذا اللي درنا دابا سي لو فيكتور T. Ou bien sûr, je lui rajoute le vecteur. صافي. Alors ملي كنرسم اللي كيدوي دابا donc et puisque d'abord رسمنا les deux vecteurs اللي عندنا بدنا je rappelle une chose je crois عقلنا عليها. باردون راه هنا راه خديت ان angle ديال 45. Ça c'est 45 degrés. Alors, le troisième vecteur, le vecteur R, il va être la somme des deux vecteurs. Rappelez-vous, la fin le polygone des forces, la fin de départ de l'autre vecteur. Ce qui fait que le vecteur Lena, ça correspond au vecteur R. Qu'est-ce que vous remarquez? Que la réaction est perpendiculaire. Elle n'est pas perpendiculaire. D'ailleurs, qui supposait qu'elle perpendiculaire. Et pourtant, c'est faux. Même si tu as donc le R,
ما كاينش ان اونغ ديال 45 ما كاينش ان اونغ ديال 90 هنا متفقين دونك بس يقدر يكون مسيو شي 10 مسيو شنو يقدر يكون مسيو لونغل ديالو فيه 10 دوغري وقال شمن 10 دوغري هذيك ولا 10 دوغري شنو كطا مسيو في الشيبر الاول مسيو في لو شيما مع لوريزونتال وي سو بو ديك الساعه ماشي مشكله تقدر ملي كتعرفوا فينا هو كترسم اي تو arrive بلي غولاسيون تريغونوميتريك تقدر تلقى شحال داكور دابا pour l'instant le plus important عندنا كنلقاو la valeur tout simplement on prend la règle on essaie de faire le compte moi j'arrive à trouver quelque chose de 5,0 quelque chose 5,1 c'est proche de 5,1 je trouve une valeur graphiquement هنا qui est égale presque 5,1 centimètres ما واصلاش مي تقريبا متفقين ولا فايته بلوطو بشويه دونك 5,1 centimètres شنو بقى لي دابا غادي نرجع je détermine l'intensité à partir de la règle de 3 donc on a كنعاود نرجع نغابلي l'échelle 500 newtons ça correspond à 1 centimètre ce qui fait la valeur اللي لقيت لي هي 5,1 2550 newtons. 2550 Oui. newtons. C'est la valeur que je trouve pour le R ديالي. واضح الدراري؟ Oui, monsieur. oui, monsieur. Donc, s'il n'y a pas de questions sur cet exercice, نحاولوا نشوفوا الآخر ما نطولش عليكم بزاف نديروا غير l'exercice 4 ونصاريط أو لا نشوف l'exercice اللي صغير باش ما نشدكم بزاف. C'est le 4 ما طولش بزاف. بغيتو نكملوهم اليوم راه نكملوهم اليوم. Ce qui vous arrange. Alors, نمشيو l'exercice 4. Donc, je vais l'exercice 4. On accroche deux masses. La masse الأولانية la masse الثانية marquée. عندهم la même valeur اللي هما 200 غرام. Et بعدا قبل ما نبداو l'exercice il y en a une donnée qui manque نسيت ما بينتهاش. هاد لونغل هذا اللي هنا سميوه ليا هو لونغل الفا. دونك هنا كاين الفا هنا كاين الفا. وهنايا 70 راه هو لونغل الفا en réalité. Cette donnée était manquante, elle est très importante d'ailleurs. Alors, dans Galilée, ils ont pris deux masses. La première, elle est attachée par un câble, une poulie au niveau du point C. Ou la deuxième, هي ملاصقة مع un câble, une poulie au niveau du point A. Alors, je كدير la poulie. Je rappelle شنو هو le rôle de la poulie. دوينا عليه في l'exercice وقيلا شكون اللي فكرنا فيها؟ Monsieur, je peux parler? Oui. كتبدل le sens ديال la force. Très bien. Elle change le sens là ou la direction, mais l'intensité كتبقى هي نفسها. اش كاين بالintensité هي نفسها؟ هاد l'intensité اللي مطبقه هنا في A, elle est la même qui est appliquée en réalité راه هو le poids ديال هذا هو نفسه. و l'intensité اللي مطبقه في البي راه هي نفسها اللي مطبقه هنا. À ce niveau. Ils ont la même intensité. إلا عرفتي البوا ديال هذا تعرف اف ا وإلا عرفتي البوا ديال هذه تعرف هنا الاف بي وهنا الاف ا. متفقين على هذا البوان هذا. Alors puis afin de maintenir l'équilibre, donc comme قالوا لي كاين l'équilibre, on vient d'attacher une autre masse en C. Donc هنا عاوتاني كاينه واحد لا ماس عندها واحد البوا ديالها il est attaché par un fil. alors عاوتاني le poids ديال هنا هو اف سي. إلا عرفتي البوا ديال هادي عرفتي اف سي ولا عرفتي اف سي عرفتي البوا ديال هادي. Première des choses, c'est l'exercice 4. Première des choses, on nous demande de faire le bilan des forces.
et j'arrive à voir qu'il y a 5 ديال les forces هما déjà راسمينهم هما في le schéma. Il y en a le FA, FB, FC F de C. R كل وحده فيهم دونك الاولانيه نقدروا نقولوا هي لا فورس appliquée en A. De même الاخرى هي la force appliquée en B. Et الاخرى هي la force appliquée en C. Puis il y en a P R ou P. et il y en a le R. Le P هو le poids bien sûr ديال la barre ديالنا ولا شنو هي؟ Oui, c'est la barre métallique. Et le Et le R, R, c'est la réaction d'un certain fil ou le chouchno باش هما مقطاشينه. Donc le R, il s'agit de la réaction C'est avec une boule, monsieur وقال. du support. ما عرفناش شنو هو السبور اللي شادينو به، مي هذيك هي لا رياكسيون ديالته. متفقين. هنا دابا جا عندي اون غولاسيون بارتيكولير حتى ان باراغراف في الدرس قالوا لي montrer que ولا vérifier que les forces appliquées F A ou B اللي هما F A ou F B ça constitue un couple. Et pour montrer que F A et F B sont un couple, خاصني montrer 3 choses. Première des choses, je dois montrer qu'ils ont la même intensité. Donc, première des choses, qu'ils ont un sens opposé. Deuxième des choses, j'essaie de montrer Pas la même direction. pas la même direction. Donc, direction différente. هي الضغط الضغطي. Oui. وهذا مبين الاولانيه ديريكسيون ديفيرونت il est clair. علاش؟ حيت الاولانيه غاده de A vers la poli ديالها والاخرى غاده de B vers la poli ديالها. Donc هنا tout simplement ils ont deux droites différentes. متفقين. Le sens opposé باش غادي نعرفوا tout simplement حتى هو parce que عندهم l'inclinaison elle est la même. Ils sont inclinés par des droites le même angle d'inclinaison. Donc نكتبوا l'angle alpha est le même. Et normalement quand on نكتب بالديتاي نقول l'angle d'inclinaison avec la droite horizontale il est le même هو alpha. متفقين. Donc au moins ils sont parallèles. Troisième condition هي اللي قال لي قبيله كوكب الى رجع لها دابا. Donc la troisième خاصها تكون عندهم la même intensité. وهذه دوينا لها في الديبار قلنا بويسكو بجوجهم اتاشين بلا ميم ماس par un câble où le câble il change pas l'intensité هو كيشونجي غير la direction et le sens. Alors l'intensité ديالهم غادي نقولوا بانه الاف ا elle est égale à l'FB sans vecteur bien sûr elle est égale M fois G هي la masse اللي مقطاشين بها. donc la masse اللي مقطاشين بها 200 grammes هي 0,2 fois 10 ديال le G ce qui fait بانهم بجوج ils sont égales 2 نيوتن. واضح الدراري؟ des questions هنا؟ Non, monsieur. Très bien. Alors, on essaie de passer la troisième question. Question 3. Déterminer l'intensité appliquée en C et en déduire la masse de la charge. Donc, هنا غنمشيو نستعملوا la condition d'équilibre. هنا on cherche l'intensité ديال F de C. On cherche l'intensité F de C. À l'équilibre, عندي deux conditions باش نكونوا متفقين. La première condition هي la somme des forces est égale au vecteur nu. ولكن هذه ما نقدرش نخدم بها. علاش ما نقدرش نخدم بها؟ Parce que خصنا نديرو la somme des forces.
لا سوم دي فورس شنو المشكله؟ لي فيكتور. لي فيكتور لي فورس. تري بيان. كاين ثلاثه لي فورس ما عارفينهمش. بي ما قايلينوش ليا، اغ ما قايلينهاش ليا، واف دو سي اللي باغيها ما معروفاش. لي سول فورس اللي كنعرف هما الاف ا الاف دو بي يلا حسبناه دابا. بس اسمعني مسكين، بس ما نقدرش نقولوا بلا اف سي تيغال اف ا بلس اف بي. اف سي لا شكون اللي عطاك هادي؟ وهذاك البي والار ما شنو هما زايدين تما ولا شنو؟ فهمتيني؟ ما يمكنش، خاص لاصوم دي فورس كاملين. الوغ بويسكو هذا ما خدمش، اش غنمشي نشوف لا دوزيام كونديسيون ديكيليبر اللي هي داوي على الدرس. لا سوم دي مومون ايت ايغال ا زيرو. لا سوم دي مومون ايغال ا زيرو، دونك هو المومون ديال بي بلوس لو مومون ديال ار بلوس لو مومون ديال اف دو سي نرجع للسطر بلوس لو مومون ديال اف دو ا. ولكن الاف دو ا والاف بي راه سي ان كوبل غادي نجمعهم في ان سول مومون. اف دو ا فيرغول اف دو بي. فوالا سي ان كوبل متفقين. دو بلوس دو سا كاين واحد لي مومون زوينين دوك جوج فيهم صغيره. تري بيان. لو مومون ديال اف دو بي راه دايز من لاكس دو روتاسيون، و لو مومون دو اف دو ار حتى هو دايز من لاكس دو روتاسيون. هادو يسون ايغال ا زيرو. علاش؟ حيت il passe par l'axe de rotation. واي حاجه دايزه من لاكس دو روتاسيون عفاك الله منها زيرو، تهنيتي منها. متفقين؟ الوغ شنو بقى عندي؟ سولمون لو مومون دو كوبل ديال اف ا اف بي اللي نجمعوه في ان سول مومون بلوس لو مومون ديال اف دو سي كي est égal à ça. ونمشيو نحاولوا نديفلوبيو لي مومون اللي عندنا. نبداو بالمومون ديال الكوبل الاولاني ام ديال اف دو ا اف دو بي. اي جو رابيل عندهم لا ميم انتونسيتي، دونك ديما كيكون هو وحده في لي زانتونسيتي حيت مساويين ملتيبليي فوا لا ديستونس تي. باقي لي لو سين وباقي الديستونس. الوغ غنبدا بعدا بلو سين. remarquez bien بانهم هما ديجا عطاونا لو سين بوزيتيف. ها قالوا لنا هذا هو لو سونس بوزيتيف. لي دو فورس بجوجهم كيدوروا في لو ميم سونس راح سي ان كوبل في لو سونس بوزيتيف. تري بيان. بجوجهم كيدوروا في لو سونس نيجاتيف. نيجاتيف. فوالا اف دو بي هي طالعه الفوق و اف دو ا هي هابطه تحت. بجوجهم كيدوروا في هذا لو سونس. سي اف دو بي غادي في لو سونس بوزيتيف طالعه الفوق. هي كدور لاكس نطلع على البار. هي طالعه الفوق و اف دو ا هي هابطه تحت. دونك بجوجهم كيدوروا في هذا لو سونس. صافي ياك كدا. دونك صافي نرجع دابا لا فورس ديالي اج راجوت لو سين موان. كاين ان سين موان هنا. دابا نمشيو نشوفو الدي. تابعوا معايا مزيان التعريف لو دي. ابي دونك اول حاجه هادي هي لا دروات اللي بورتي باغ لا بروميير. ils sont parallèles. هادي هي لا دروات كي بورتي باغ لا دوزيام. ما باينينش انا مزيان باراليل مي نورمالمون هما راه باراليل. الوغ اي لا ديستونس بيناتهم هي لا ديستونس بيربونديكولير كي باس باغ لاكس دو روتاسيون. سوف كو ملي كيكون ماركي ما مشيتش من او تل بي خديت لا دروات كامله. سوف كو مادام هما باراليل خود لا ديستونس من تم فين لا ما ديستونس كانش من هنا بحال راه بحال خاصهم يكونوا كاع لي ديستونس قد حيت لي دروات يسون باراليل. اي اون رياليتي لا دوزيام دروات احسن من لا بروميير. علاش؟ حيت جاريف افوار غادا دير ليا واحد تريونغل ريكتونغل اللي هو اللي عرفمو دابا. جو في الميتر اون جون سو تريونغل ريكتونغل. رابليفو بان هذاك لو دير ما عنديش خصني نلقاه. ودابا ترسم ليا هاد لو تريونغل ريكتونغل. غنمشي نعاود نرسمو باش نعرفوا علاش هاد لي تريونغل اللي امبورط. دونك لو تريونغل اللي الى سيت الور عنده سا سي لا ديستونس ا بي. دونك هنا سي اون دروات
Et là, c'est perpendiculaire. وهذا هو le D. Donc, هنا c'est AB. Oui. Pas seulement ça. Remarquez bien une chose. L'angle اللي كاين هنا, l'angle alpha, C'est le même هو angle. نفس l'angle اللي كاين هنا. زاويتين متبادلة بالرأس. Très bien. Donc, deux angles qui se croisent par la tête, ils sont égaux. بمعنى هذا l'angle اللي كاين هنا هو الالفا. Ça c'est l'angle alpha ديالي. Le sinus. Alors, très bien. Donc غنمشي نستعمل لو سينوس ديالي. نمشيو نستعملوا لي ريلاسيون. الفا شحال قلنا تتساوي؟ 70 degrés. 60. دونك غنمشيو نشوفوا دابا لي ريلاسيون تريغونومتريك كما قلتوا لي السينوس حيت هو اللي جا اوبوزي لهاد لونغل هو اللي كيشوف فيه. الوغ غنمشي نستعمل لو سينوس. Sinus alpha, elle est égale. Donc, il va être égal l'opposé, le D, sur l'hypoténuse, le AB. Donc, elle est égale à D sur AB. Très bien. Donc, alors, on douze l'AB ce qui fait que le D, هو AB fois sinus ديال الفا. ونمشيو نحسبوا لو مومون ديال الكوبل كامل دابا. دونك لو مومون ديال لو كوبل اف ا ولا بلاش اف دو في il est égal moins l'intensité de la force حسبناها لقيناها جوج فوا الاب كما قال لنا دابا 20 هي او ا بلس او بي ياك سا كلار بور تو الموند هادي هي بالسنتيمتر غنضربها في 10 moins 2 et multiplié fois sinus de 70. Et si vous faites le compte, vous avez trouvé moins شحال كتلقاو الدراري؟ Monsieur, moins 0,13. 0. شحال؟ J'ai trouvé moins 0,37. Vérifiez, vérifiez. Monsieur, c'est moins 2 fois 20 fois 10 à la puissance moins 2 fois sinus soit 70. 70, هذيك 70 الاخرى. Oui, c'est moins 0,37. Ah, désolé, oui, je croyais en Oui, هذيك 70 ما كانت ما بايناش نقدروا نغلطوا فيها. Alors, لقينا لو بروميير مومون، غنمشيو نشوفوا دابا لو دوزيام مومون. لو مومون ديال لا فورس اللي حنا كنقلبوا عليها ديال اف سي. Combien est égal? Alors, غنمشي نشوف فينا هو لو سونس ديال اف سي. J'arrive à voir بانه positif. Très bien. Il tourne dans ce sens. C'est le sens positif. Donc, le moment de l'FC, il va être positif. Alors, il est égal F de C fois la distance mais D'. Alors, le D', هنا, il est assez simple à calculer, tout simplement parce que la force rada de façon verticale. La force rada fait le sens. Ce qui fait le D', ou la distance de... Là, je le mets en vert. Alors, ou la distance de C, tel O. En d'autres termes, il est égal à le OC. Donc, ce moment, il est égal à FC fois OC lié 10 cm. Donc, 10 cm, ça c'est égal. 10 F fois de C. 10 puissance moins 2. Très bien. Fois 10 moins 2, il y a 10 moins 1, tout simplement. Donc, il y a FC fois 10 moins 1 ou la fois 0,1. صافي. ودابا نمشيو نديرو لا somme ديال les deux, c'est-à-dire moins 0,37 plus FC fois 10 à la puissance moins 1. Je prends une nouvelle page. Alors, à l'équilibre, on va obtenir, je vais effacer. Donc, à l'équilibre, شنو عندنا
le moins 0,37 plus FC multiplié fois 10 moins 1, elle est égale le 0. 0. Ce qui fait que FC, elle est égale, donc, 3,7. voilà, 0,37 divisé par moins 1 lié 0,1. Donc, هتعطيني هي 3,7 نيوتن. Ça, c'est la transition. واضح الدراري؟ Ça vous dit qu'on reste un quart d'heure comme le dernier exercice, c'est la série? Oui. Tant mieux. Merci. Alors, Serre, on essaie de passer la dernière. Alors, la dernière. Galilée, on va considérer une barre AB. Et cette barre AB, elle est suspendue dans l'air en utilisant donc un câble qui passe par le B, qui passe par le centre d'IR. En 2 minutes. Donc, je continue, oui. Alors, un câble qui passe au niveau du centre. Et on va appliquer deux forces, un couple F1 et F2. Ouais, les deux couples, ils précisent maintenant, ils sont perpendiculaires. La barre est tournée par un angle de 45 degrés. L'intensité d'elle, les deux forces qui sont appliquées. On est en train d'appliquer les deux forces. Donc, première question qu'on demande, faire le bilan des forces. Oui. Monsieur, s'il vous plaît, comme sur l'angle θ, monsieur. F1 ou FB, F1 ou F2. Bien sûr. Rajkon darj le même sens en réalité. D'accord. Je donne un sens différent. Alors, donc, le schéma les forces ils sont perpendiculaires. Et de ce fait, les forces ils sont inclinées. Les forces d'Iana, ils sont par défaut perpendiculaires. Et du moment que les forces ils sont perpendiculaires, nous pouvons directement la distance du couple est AB. Est-ce que c'est clair ce point? Ah oui, monsieur. Oui, monsieur. Alors, le bilan des forces, premièrement, donc ça c'est l'exercice 5. Première question, le bilan des forces. Donc, au niveau du bilan des forces, je connais les forces là-dedans. La première force, très bien, je mets l'oulanine, je ne F1, F2, c'est un couple de forces. En couple oui, on dire, oui. On dire F1, la force appliquée en 1, la force appliquée en 2. D'accord. La deuxième force, nous avons R. Donc, réaction du fil, ou de l'axe. Ou P. Et nous avons P, le poids. Bon. Alors, deuxième question, Galilée calculer le couple de torsion. Alors, le couple de torsion, c'est la condition d'équilibre. On essaie de déterminer le couple de torsion. Donc, on a bien aucune torsion dans le fil. Alors, la somme des moments, la relation d'équilibre. Monsieur le couple de torsion F1, F2. Là, هذاك الكوبل دي فورس كوبل دو تورسيون ولا فورس اللي كترد الجهه الاخرى. D'accord. Donc, on essaie donc d'écrire la somme des moments. Je connais les moments اللي عندي. Le premier moment de P plus le moment ديال R بديت بهم هما الاولانيين علاش؟ كيساوي 0. يساوي très زيرو. bien. كيساوي 0. شفنا دابا شحال من مره كاع اللي كيدوز من لاك الزيرو. بقى ليا le moment du couple plus là je reviens à la ligne
Alors, plus le moment ديال le couple F1 F2 plus le moment de C وما ننساش هذا راه هو التورسيون راه لو فيل كي ابليكي واحد لا فورس دو تورسيون واخا ما بيناش متفقين دونك باش نلقى هذا خصني نلقى هذا en réalité c'est-à-dire l'expression اللي ولات عندي donc le moment de torsion qui يساوي moins le moment ديال le couple F1 F2 et le moment du couple F1 F2 شحال كيساوي donc avec le moment de F1 100 newtons fois D. très bien il est égal je vais effacer donc le moment du couple 100 newtons fois AB, monsieur. il est égal à la force multiplié fois la distance اللي هي la distance AB. Alors هنا je vais ouvrir une parenthèse. فيما يكون عندكم torsion داك اللي كيطبق لا فورس خذوه هو البوزيتيف بلا ما تصدعوا الامور. كوني داكور. C'est-à-dire la distance. C'est-à-dire la distance اللي عندي هنا la distance de rotation بقات عندي لا نوتاسيون la distance de rotation اللي كاينه هنا هاد لونغل الجهه اللي كيدوروا فيها F1 F2 هي اللي بوزيتيف الجهه الاخرى هي اللي نيجاتيف استاذ فاك ما فهمتش هاد الاخر دونك فين كيدور F1 F2 كيدور في هاد لو سونس متفقين ديما خذ اللي كيدور فيها لو كوبل ولا لا فورس اللي مدوره لك لو سيستيم هي لا فورس بوزيتيف هي لو مومون بوزيتيف لو سونس بوزيتيف ديالها باش الجهه الاخرى اللي كيرد فيها لو فيل هي المومون نيجاتيف فهمتيني خلي فهمنا مسيو اسمح لي مسيو كاين هادشي مسيو كاين هادشي مسيو الا هما ما عطاوناش لو سونس بوزيتيف ولا لو سونس نيجاتيف لا ديما واخا يعطيو لك هنا يعطيوك ديما هذاك هو لو سونس بوزيتيف بار ديفو ما يقولوها لك d'accord alors on essaie de continuer donc داكشي اللي كنت كنقول باسكو دابا لقيت الامر alors ديما لو سونس اللي كتكونوا دايرين فيه ce sens خذوا هو لو سونس بوزيتيف هو لو سونس اللي دارت فيه هاد لونغل هادي لونغل التاتا فين هو لو سونس نيجاتيف ديما عطيو لو سونس اللي كيدور فيه لو مومون ديال طورسيون حيت المومون ديال طورسيون اش كيدير لو فيل باغي يرجع لبلاصتو كيحاول يدورك هنا هذا هو اللي ام دو سي هاد الام دو سي ديما خذوه هو النيجاتيف فهم هذا اللي بالبلوس لونغل ديالكم هنا هو لو سونس بلوس بوزيتيف دونك غنمشي نكمل لي زيكسبرسيون ديالنا سكي في الوغ اون فا اوبتونير دونك اف عطاوها لينا سا سيت ايغال اف اللي ايغال 100 نيوتن ولكن ما عطاوناش الا بي الوغ اش غنديرو الدراري اون فا راجوتي اون دوني غادي ناخذوا الا بي هو نفسه اللي خدينا في ليكزارسيس اللي قبل فو راجوتي ici ا بي elle est égale à شحال لقينا 20 سنتيمتر 20 سنتيمتر اش كنمشيو لخدينا بالسنتيمتر غادي خاصنا نزيدو نحاولو هذه ماشي مشكله بغيتو ديروا حتى 20 متر نديروها شكون داك حيت المون دون اللي خديناها غير المهم اون سومي داكور على اون سول دوني كامل دونك اش غنديرو on va multiplier avec le 100 multiplier fois 20 fois 10 puissance moins 10 moins 2 ce qui fait on va obtenir 20 newtons fois mètre donc puisque لقينا المومون
غنقولوا بأنه M de C راه هو moins هذا le moment. Ce qui fait alors que le M de C il est égal à moins Moins 20 newtons. 20 newtons par fois mètre. fois mètre. واضح. Ah. Et la dernière question, يقولوا لي on déduire c'est quoi la valeur ديال la constante de torsion. شنو هي la constante de torsion؟ حنا déjà شفنا في الدرس. Donc on essaie de déterminer la constante de torsion. حنا شفنا في الدرس on a M de C كتساوي moins C fois l'angle θ. هذيك C هي la constante de torsion. Ce qui fait que C elle est égale à moins M de C sur l'angle θ. Donc عندي l'angle و MC يلاه حسبناها ولكن حضروا l'angle ديالنا شحال قالوا لينا؟ ناخذوه بالراب. Très bien. 45 degrés. شكون اللي قال هادي؟ انا كوكب هي بي سور 4. دونك 45 دوغري خصنا نحولوها للراد. هنا ساهله عندنا بلا ريغل دو 3 راه هي بي سور 4 حيت بي est égal je rappelle que le pi هو 180 c'est-à-dire الا قسمتي بي على 4 غتعطيك هي 45 وهي نفسها. دونك متفقين. دونك ce qui fait que le C il est égal à moins. حداو راه كاينين 2 moins et s'il y en a moins 20 divisé par pi sur 4. متفقين. alors le C كيساوي طاق شويه الصوت. دونك هي 25 ناقص 80 على بي. 25 25,46. ما سمعتش. 25,46 monsieur. 25,46 نيوتن فوا متر باغراد اللي هي l'unité ديال السي. تقدر تطلب من طه يحيد الميكرو صاد ما كنسمعش. قلنا لي اللي بغا يفهم او لا نحيدوا لي الراسان. الصبح حيت بيت عندك. شي سالينا. alors des questions دراري؟ Non monsieur. non تحق بليس ياك استاذ هادشي اللي قلت.